program no ma bedora Nah, program ini tak kayak daya kamani mau nih ya, ekdom bulu gasnya, nih kerja megang harga produk karena aja per, bayar kerja nih umah betul sudah, umpre labu bukan karena gede gasnya, umah betul kohor juga ada karena besar. Ada marus sudah. Nah, fungawनो सातथायावनो ओंखाम ओंख्रि गासिबो कमप्लिट जाजोब्बाय ना मोनजोब्बाय। ओंखामानो एरनगासिनो दायो। ओमफ्राय ओरैजाय लाब्रा दालि जहल मोनखांबाय आरोना। ओमफ्राय अमा बेदर संनो नागिरदों दासो गोदाखांदों आरोना। गोदाबावनांगौ दङ। ओरैजाय नै मैगं हाग्राफोर